Hola, hoy vamos a editar un programa o un sonido en la aplicación IM1 en el iPad y vamos a proceder también a guardarlo para poder usarlo en el futuro. Vamos a abrir nuestra aplicación. Ahora vamos a iniciar desde cero. Presionamos aquí en el nombre. Buscamos donde dice User 1 o usuario 1 y elegimos cualquier número. Vamos a seleccionar el uno. Es solo un sonido de piano así bien seco, bien básico. Vamos a presionar aquí donde dice single, a que se ilumine donde dice double o doble. Y ahora son dos sonidos de piano encimados. Vamos a bajarles el volumen aquí vamos a dejar a 50 cada uno porque tienen demasiado volumen. 49 a 50, no mucha diferencia. Bueno, ahorita están los dos pianos encimados. Si presionamos aquí donde dice piano, en este lado, y presionamos aquí en esta tarjeta que dice M1EX y buscamos el número 46 que es acordeón. Ahora tenemos un sonido de acordeón y piano encimados. Presionamos aquí el otro piano y buscamos la misma tarjeta, número 46. Ahora son los dos sonidos de clarinete, de acordeón encimados, ¿verdad? Entonces no se escucha mucha diferencia. Este, Ahora lo que vamos a hacer, aquí en este lado podemos cambiar la detonación del segundo acordeón que seleccionamos. Si le subimos aquí, si le subimos unos 30 por ahí, 28, es un acordeón así desentonado como para vallenato, para cumbia. Pero vamos, bueno, si le bajamos también va a desentonar mucho. Vamos a dejarle por más 15 en este caso. Estoy usando un teclado vía MIDI para controlar el iPad, pero también se puede utilizar aquí en el iPad si no tenemos un controlador a la mano. Bueno, ahora ya si le presionamos aquí donde dice Easy, volvemos a esta otra página y ahora aquí abajo podemos seleccionar y aplicar dos efectos o un efecto que queramos. Ahorita está seco, no tiene nada de efectos. Si le presionamos en uno de ellos se abre este menú y aquí vamos a elegir un efecto, en este caso Hall. Tiene mucho eco. Aquí se le puede subir la cantidad de efecto que queramos. Si le ponemos bien poquito, 5, se escucha bien poquito, pero ya no está tan seco el sonido. Bueno, ahora ya lo vamos a dejar así y vamos a proceder a guardarlo para poder usarlo después. Presionamos el nombre otra vez y aquí arriba de las tarjetas está un menú. eh, Aquí donde dice Write le presionamos y ahora vamos a elegir cualquiera de estos números donde queramos guardar nuestro sonido. En este caso voy a presionar el 0 otra vez. Vamos a borrar lo que está escrito y vamos a escribir un nombre cualquiera que queramos.
O sea, en este caso va a ser un acordeón. Ok, entonces está escrito pero todavía no está guardado. Si presionamos Write otra vez, ya queda guardado ahí. Si presionamos cualquier otro sonido y volvemos otra vez aquí al número 0, está otra vez nuestro sonido ya guardado para poder utilizarlo. Se escucha muy bueno como para ser de un teclado y ya muy viejito, ¿verdad? Bueno, esa es la manera que se guarda cualquier sonido en las diferentes formas, como es el combi o el multi. En este caso fue un programa muy sencillo. Y bueno, eso es todo por hoy. Espero que les sirva este video. Y cualquier pregunta, pues si está en mis manos, se las voy a contestar. Gracias.